Em külünçli, em acınıqlı çeşit vaqialar oldı. Onıñnen bir vaqıtta kelgen yaşlarğa nisbeten o professional çalışıp başladı, çünki o cenkten evel ana tilinde aliy oquv yurtunda oquğan edi. Yazmayıp oturamağan adam edi. Bütün vaqıt yaza, çalışa edi ve ondan ana bundayın acayip eserler qaldı. Hususan onıñ birinci yazıp başlağan ikâyeleri, 70 senesi çıqtı mına Çeçek ve han degen ikâyeler cıyıntığı. Onıñ ikâyelerinde kiçik bir mevzu, kiçik bir acımdaki ikâyecik olsa da, bizim yüregimizde öyle bir teren izler qaldıra edi ki, o, biz onı aftalarnen, aylarnen unutıp olamaydıq. Onıñ obrazlarınen beraber yan-yanaşa yaşağan kibi ola edik. Men İbraim ağanıñ icadınen endi tap doqsancı senelerden berli meraqlanıp kelem. Universitette oca çalışqanımdan berli İbraim ağanıñ birinci oquğan romanım bu Canlı nişan edi. O romanda tasvir etilgen mevzu bizim halqımız içün, men içün, mına menim soy-soplarım içün, bütün halq içün bu pek büyük facia edi. Çünki bu romanda qırımtatar halqınıñ cenkten evel yaşağan alı. Bu romannı bizim yaşlarımız oqusa yahşı olur edi.